Tere õhtust! Mina olen siis Marin, mikroinvestor ja mul on nii hea meel, et täna on külas Tiina, kes kohe ennast ise tutvustab. Tiina, räägi natuke endast. Tere kõigile, mina olen siis Tiina, mitu korda siin öeldud, ma kirjutasin endale natuke üles ka. Ma olen 48, mul on 2 täiskasvanud last. Elan maal Põhja-Eestis, täpselt poole maa peal Tallinnast Rakveresse ja olen peaaegu terve elu siin elanud. Ja kuna meie täna põhifookus on siis kogemuslugu töö otsimisest, tööle saamisest ja nii edasi, siis täna ma võin öelda, et ma töötan nüüd siis juba peaaegu 2 kuud ühes toredas Kesk-Eesti ettevõttes, mis teeb klaasist pudeleid. Ja väga huvitav sissejuhatus juba. Huvitav mõte tekkis kohe. Aga võib-olla alustaks siis sellest, et mis su see taust on või haridus ja kogemused, et siis saame sealt edasi minna, et kuidas sa tööd otsisid. Mul on hästi, ma ise vähemalt arvan, et mul on selline hästi kirev lugu. Kas nüüd hästi, aga kirev on ta igal juhul, et ma päris teadlikult ei ole vist oma kuni tänaseni, kuni ütleme 2 aastat tagasi oma karjääri ja elu niiviisi planeerinud või siis nagu vastutust võtnud selle eest. Aga ma sain suhteliselt noorelt emaks ja ma käisin pärast keskkooli, siis ma läksin õppima Eesti-Ameerika ärikolledžisse, sest et ärindus ja rahvusvahelised suhted ja business, see oli nagu väga selline in ja väga selline Põnev. seksikas. Väga jah, põnev võib-olla ka ja et aga noh, kõik tahtsid minna ja mul kuidagi ei tulnud isegi pähe mõtet proovida kuhugi nii-öelda traditsioonilisse ülikooli või midagi sellist, sest 19-aastaselt, 18-aastaselt mul ei olnud väga selge nägemus, mis minust siis saab. Ma olin värskelt saanud emaks ja no joh, ei tea, eks ju, mis ma teen. Aga sinna kooli ma sisse sain ja selle ma ka lõpetasin, et mul on Eesti-Ameerika ärikolledži bakalaureuse kraad. Ma olen diplomi peale kirjutatud ökonomist. Päris põnev tegelikult. Aga ja noh, mööda külge see maha ju ei jookse, et mingit tarkust ikkagi sealt sai ja ma arvan, et sealt on ka minu uudishimu kogu elamise ja maailmakorralduse vastu alguse saanud. Siis ma olin mõnda aega tööl erinevates kohtades, Eesti Pangas olin ma sekretär ja siis ma olin Viking Line'is piletimüüja, call centeris ja nii edasi. Kohtusin huvitava Briti mehega ja kolisin koos temaga Inglismaale. Ja kuna tollel ajal ei olnud võimalik minna viisavabalt Inglismaale meil siit Eestist, siis ainumõeldav oli õpilasviisa ja nii ma siis sattusin Inglismaal ka kooli, käisin Northbrook College'is endiselt, kuna äri ja rahvusvahelisus kuidagi oli minust äratanud seda huvi, siis mul ongi diplom, kolledži diplom, business with languages and business and marketing teemal. Et Väga põnev, selline, jah. ja on küll siuke natukene kirju ja siuke, aga ei, noh, kuna võrdlus puudub, eks ole, siis ma ei kahetse nagu midagi, et äärmiselt vahva on olnud. Aga kas sa selle rahvusvahelise businessiga seoses siis ka midagi otseselt oled töötanud nagu, ma ei tea isegi, mis see töökoht siis on, aga nagu midagi, noh, erialast nagu öeldakse, vaata, et Ma ei saa öelda, et no tegelikult ma ei teagi, mis see eriala siis võiks olla. Et mhm. noh, mingi ärijuht ja nii edasi. Pigem on see mulle andnud selliseid, no ütleme siis oskuseid, et
suhtlemiseks mingit analüüsi võimet, noh, et tekitada mingeid seoseid, eks ju, et kui ma sealt Inglismaalt tagasi tulin, siis suur osa või noh, kuni siiamaani ma tulin Inglismaalt tagasi 2004 ja sellest ajast alates põhimõtteliselt siis ma sattusin kuidagi ostu peale. Ja terve mu elu ongi siis olnud, et ma olen olnud ostja, ostuassistent, ostujuht, noh, meil Eestis on niivõrd mitu erinevat nimetust ühele ametikohale ja tegelikult eks see on hästi lai ka see ülesannete pagas, siis ütleb, mida üks ostja siis peab tegema. Aga kindlasti see hariduskäik või siis minu koolitee on mulle andnud, eriti see Inglismaa kolledž, kus meil oli väga palju praktilist tööd, et me pidimegi täiesti reaalsed ettevõtted ette võtma ja siis neid analüüsima kõik, et kuidas neil see käive on, see on nüüd juba rohkem kui 20 aastat tagasi. Ma kõike päris täpselt ei mäleta, aga see oli ääretult põnev. See oli ääretult põnev, et kuidas nad oma turundust teevad ja kuidas nad on positsioneeritud ja kõik sellised huvitavad asjad, et me pidime tegema, meil oli nagu iga nädal oli vaja teha PowerPoint ettekanne. Et noh, see oli mõnes mõttes selline challenging, aga nüüd tagantjärgi ma leian, et see andis nii palju, et noh, seda esinemisjulgust ja siis just nimelt seda uudishimu, et otsida informatsiooni ja siis seda analüüsida ja siis sellest mingi oma arvamus kokku panna. Kusjuures mul tekkis kohe seos sellega, et nagu mulle ikkagi natuke tundub, et võib-olla noh, mina käisin vaata Rootsis koolis veits hiljem kui 2004, aga kuidagi me pidime ka iga nädal midagi tegema, kirjutama esseid nagu ja mulle õudselt meeldib esseid kirjutada, muidugi sa saad on ju arutleda ja selleks sa pead tegelikult nii palju eeltööd tegema. Ja, aga selle juures veel, noh, meie minu arust ette seda ei pidanud kandma, noh, natuke arutlema, onju, aga tegelikult, mis see aitab veel see, mis ma nüüd tean, et tegelikult selline osaliselt nagu õppimine, et mitte niimoodi, nagu mina Eestis õppisin õigust, et eksam hakkab tulema, noh, umbes viimasel õhtul loen läbi siis, mis vist toimub, onju. Et tegelikult nii ei ole okei õppida. Jah, et ja, mulle jääb päris hästi meelde, ma sain enamus asjad tehtud, onju, aga see ei ole tegelikult see õppimine, et noh, ülehomme on jälle kõik meelest läinud, onju, vaid niimoodi, et jupiti teed, et see on tegelikult see, kuidas peab õppima. Õnneks noh, muidugi nüüd ma õpin psühholoogiat, siis meil on samamoodi paljudes ainetes. aga tead, ma tahan küsida selle kohta, et ja enne kui ma unustan, ütlen, et võite küsimusi chati panna jooksvalt, onju. Et aga kuidas sa seda tunned, et vaata, mina olin, kui ma olin Austraalias, siis mina arvan, et tänu sellele, et ma olin ingliskeelses keskkonnas hoopis nagu see teistmoodi, minu jaoks see suhtlusoskus ja kuidagi see small talk nagu palju lihtsam, et eks ma ennem olin ka juba selline võib-olla just rohkem nagu see viisakas suhtleja, aga see tõi nagu sellist sõbralikkust ja ma saan nagu aru, et noh, eestlased on, noh, see on mingi small talk, keegi ei taha tegelikult teada, kuidas mul läheb, siis sa ei peagi võõralt, et tegelikult selle mõte on hoopis midagi muud, on ju, et lähedaselt sa ikka tahad teada, kuidas tegelikult läheb, aga selle mõte on tegelikult see, et lihtsalt nagu suhtled, see annab sulle nii palju minu meelest, et selline naeratusega tere, kuidas sul läheb, et tegelikult juba on sul päev nagu toredam minu meelest. Et kuidas sulle tundub, et minu meelest nagu sellepärast juba tasub nagu võimaluse korral nagu välismaal mingi aeg veeta? või absoluutselt, et kui sa nüüd selle välja tood, siis jah, ma isegi olen mingil hetkel selle peale mõelnud, et kui ma käisin poes näiteks seal või keemilises puhastuses, siis keemilises puhastuses näiteks see härra ütleb mulle, et kellena su isa töötab. Mu isa oli bussijuht. Oled sa kindel? Jaa, minu isa on ju. Siis ta sai aru, et mul on mingisugune aktsent juures, et ma ikkagi ei ole inglane. Tema ütles, et ei, mina arvasin, et sinu isa on selle linnapea seal. Oi, absoluutselt mitte, et ma olen Eestist pärit üleüldse. Aga selline see, kui vabalt ta sellesse, noh, nagu minuga vestlusesse astus, et jah, tagantjärgi ma mõtlen, et see on nii äge, et ma kahjuks või õnneks, ma ei tea, sellist nii vabalt suhtlustoskust kaasa ei võtnud sealt, aga mind ei hirmuta enam ära, kui keegi minu poole pöördub, et hiljuti mul on üks
üks, ma töötangi rahvusvahelises meeskonnas ja siis üks välismaalane küsib mu käest, et noh, et kas sa oled abielus, kas sul on laps ja nii, ja mina rõõmsalt räägin ka. Ja siis ma mõtlesin selle peale, et tegelikult on nii, et kui minu käest tuleb välismaalane seda küsima, ma täiesti vabalt suhtlen temaga. Kui minu käest küsib seda mõni eestlane, et mis su vigastus on ju. Et me nagu, et me ei uuri teineteise tausta niiviisi, et noh, mul on jäänud nagu mingi vahe sisse, aga jah, see välismaa kogemus, selles mõttes ta muudab sind avatumaks küll, on Just. küll, et igal juhul tuleb sellest kinni võtta, kui sihuke võimalus on. Jah, ja vaata see, mis sa ütlesid, sa teed vahet, aga me peame nagu kohanduma, sest et ma mäletan, kui ma Ja, tulin Austraaliast tagasi, ma tulin veel kõige pimedamal ajal ja siis ma tundsin ennast nagu lollakas, sest mul oli naeratus suul kogu aeg. Nagu mingi loll on siia kukkunud kohale ja kõik, noh, inimeste jaoks tundub see ju veider, et sa ei saa tulla nagu selle samasuguse suhtlusega, nagu seal on normaalne, et sa ikkagi natuke kohaned, aga ikkagi ma arvan, noh, ongi, rohkem oled avatud ikkagi sellele suhtlusele ja sa saad nagu ikkagi aru, mis see tähendab, see small talk ja miks see vajalik on, ja, et ja, ja. see on hästi põnev. Aga ma kuulsin, et sa ütlesid, et sa rahvusvahelises meeskonnas töötad, et see ikkagi see rahvusvahelisuses on sees siis, et see ei ole ära kadunud. Absoluutselt, absoluutselt ja see oli üks tingimus, kui ma uut töökohta nüüd otsisin, et no kui me lähme natukene ajaloos tagasi, siis 2007 kuni 2018 ma olin ühes ettevõttes. Siis mul sai täiesti kõrini, siis ma astusin sealt välja ja siis ma koperdasin vist 2 või 3 erinevas Eesti ettevõttes ja pärast seda ma leidsin, et never again, et mul on vaja, et oleks seda rahvusvahelist suhtlust. Et Eesti on tore, üldse mitte midagi halvas mõttes, aga kuidagi ma tunnen, et minu potentsiaal läheb siis palju paremini töösse ja läheb lahti, kui ma saan suhelda Soome, Rootsi, Norra, poolakad, taanlased, kes kõik mul on olemas nüüd. Ja. Ja see on väga põnev, sest et noh, et see oli sul nagu eeltingimus, sest sa teadsid, Ja. sul oli kogemus selles on ja et mul tuli kohe praegu seos, et ma ei ole rahvusvahelises ettevõttes töötanud, selles suhtes noh, Eestis, et oleks muidugi äge kogemus, et mul hiljuti ma kirjutasin Lightyeariga suhtlema, ma tahan, et nad tuleksid kursusele on ju rääkima ja mina kirjutasin eesti keeles ja siis mulle vastati, et noh, et kas on okei inglise keeles suhelda ja väga okei, aga see paneb sind jällegi natuke teistmoodi suhtlema, teistmoodi mõtlema, on ju, et noh, teema on ikka sama, mis eestlastega, on ju. Okei, väga põnev, mis seal, mul on, vahepeal oli veel mõtteid ma ei mäleta, mis need olid, Kirjuta aga vahepeal. jah, ma mõtlesin, kas mul jääb ju meelde. Ühesõnaga võite teiega küsida, on ju. Aga räägime siis sellest ma tean, mis ma tahtsin küsida. See oli midagi seoses selle, ma mäletan rahatarkuse nurgakividel on ju, kui sa olid on ju esimesel lennus, siis selle aja jooksul sa said ka aru, et sa tahad mingit muutust karjääris on ju, või tööalaselt. Et kas see oli see, kui sa teadsid, et sa tahad minna rahvusvahelisse või? Ilmselt jah, ma täitsa ma üldse ei Mhm. mäleta enam, millal see rahatarkuste nurgakivi oli. Aga kui sa praegu ütled, siis ilmselt see oli see, et ma olin selles ettevõttes, ma olin sügiseses kursuses, eks ju. Jah, Ja. ma alustasin septembris, et ma olin seal alustanud mõnda aega varem, siis see oli mul uus töökoht, jah. Ja siis ma olin, issand see sipsik, vabandust. Aga siis ma hakkasin juba aru saama, jah, et ma tahaksin midagi, kas laiemat või midagi teistsugust. Et ühesõnaga, minu ülesanded nõuti minult ühte, aga ma olin läinud sinna tööle hoopis teiseks, teise eesmärgiga. Ootused olid teised, jah. Jah, ja siis see niimoodi läks ja läks, kuniks me jõudsimegi siis kokkuleppele, et meie teed lähevad lahku. Ei ole mõtet teineteise aega siis raisata. Ja. Aga mis siis veel olid sul kriteeriumid, kui otsisid tööd? Nüüd, kui ma otsisin tööd, siis no see rahvusvahelisus, kõrgem palk loomulikult, ma mõtlesin, et väga palju räägitakse või vähemalt mulle tundus sellest, et tuleb julgeda küsida ja siis ma hakkasin ennast harjutama
ma arvan, et ma saatsin ligikaudu 100 CV-d välja. Ma käisin vestlemas vähem kui 10 tegelikult. Ja ma arvan, mul see statistika jäi tegemata, et kui palju ma sain äraütlevaid vastuseid ja kes üldse ei vastanud, aga noh, ütleme rangelt vähem kui pooled vastasid äraütlevalt, et noh, et väga palju on ikkagi sellist vaikust, eks ju, et oli üks, kuhu ma ise helistasin, sellepärast et ma kandideerisin, sealt ei tulnud sooja õhku ka mitte ja siis 2 nädala pärast oli see kuulutus uuesti üleval ja siis ma helistasin sellele ettevõttele ja küsisin, et mis teema siis on ja see oli hästi armas tegelikult, et ma võtsin ju konsultatsiooni, et kas ma peaksin oma CV-s ja motivatsioonikirjas midagi muutma ja kõiki selliseid asju. Ja ta ütles, et mulle jäi teie CV meelde, et see on mul sahtlis, et teil oli see pildiga ilusti kujundatud. Sa mõtlesin, et mõjub, tegelikult mõjub. Ja siis ta vabandas ette ja taha, et miks nad ei ole jõudnud vastata ja siis ta ütles, et noh, et aga töökuulutuses, ei, tegelikult mina ütlesin talle, et ta ütles, et nad tahavad, et oleks sellist. Või kadusid ära kuskil? Aga kas ma nüüd olen olemas või? Ainult see sild on seal. Pilt? Hääl on, aga pilt ei ole. Ma ei tea, kuhu pilt läks. Ma isegi ei teadnud, niimoodi saab minna, et taustapilt jääb. Ma ka ei teadnud. Aga igal juhul see onu ütles, et noh, et nad otsivad kedagi, kellel oleks natukene inseneriharidust ka. Ma ütlesin, aga selle peaks ikkagi töökuulutusse sisse panema, et muidu mingisugused kohukesed hakkavadki teile sinna kandideerima. Ta oli väga tänulik ja mõne aja pärast see oligi tegelikult parandatud ja ma loodan, et neil läheb hästi. See on tõesti huvitav, et sellist asja ei pane sisse, see on ikka ju päris niisugune oluline asi, mida sa kohe, kui töökuulutust näed, vaatad, et okei, nad tahavad seda ka, mul ei ole, et siis ma see võiks üks sellest asjast olla, võib-olla ma ei hakka siis ta hakkas kohe küsima, et kui palju ma hüdraulikast jagan ja ma ütlesin, et noh, et ega ma väga palju ei jaga, eks ju, ma tean, mis asi on hüdraulika, aga noh, tõepoolest mind tuleb ikkagi kättpidi selle pudru juurde viia, eks ju, et ma ise tõenäoliselt ei oska isegi otsida. Aga noh, meil oli väga sõbralik vestlus, et saime. Aga kui äkki sa proovid midagi teha, et see ikka tuleb mul siia pilti? Oh ei. Endiselt on ikka sild ainult. Jaa, ma näen ka silda. Sa näed ka seda. Muidu nagu veider vesteldavad. On jah. Ilusti olid olemas, ma ei tea, mis sa ütlesid. Kas sa liigutasid ennast kuidagi või? Mina ei liigutanud ennast üldse. Nii. Aga äkki kui sa muudad seda taustapildi nii, et sa ei ole ma katsungi seda praegu teha võtta. Blurni võib-olla või midagi. Oh, nii. Tere. Olen mina, jah, sina oled. Ilus sild küll, aga tahaks ikka sind näha. Ja, siis te näete ka mu segamini tuba, aga elate üle. Ei ole seal midagi hullu. Ahah, see oli päris huvitav. Ja ma saan nagu selles suhtes ühest küljest aru, et ma saan aru, et väga palju ka kandideeritakse, on ju, see on omaette töö vastata, aga nagu mingi aja jooksul võiks ikkagi vastata, et mul kogu aeg muidugi hakkas must südametunnistus, ega mina ei ole kunagi jätnud vastamata. Ma ikkagi loodan, et ei ole, aga kunagi ei tea, nii et alati nii kiire. Selles mõttes, et see konsultant, kelle juures ma käisin, ta ütles, et Tiina, väga julgelt kasvatame neid tööandjaid, et noh, et nõua neid vastuseid, aga töö otsimine on täiskohaga töö, eks ju. Et eriti minu meelest praegusel ajal, et noh, mõnesse kohta ma jah kirjutasin, et mis seisus see konkurss on ju. Mõnelt poolt tuli vastus, et nad ei ole veel otsustanud ja noh, mõned olid, väga palju oli tegelikult, kes ikkagi ei vastanud mitte midagi. Et selles suhtes natukene kurb, aga eks me peame neid kasvatama, oleme positiivsed, eks ju. Jah, ja noh, järelikult nad ei olnud need õiged kohad ka, on ju alati seda mõtlema, et mis see sulle siis annab, et ja noh, seda, et nad, vaata, kui hea, et sa helistasid, sa said teada, miks nad ei ütlesid, et noh, see ei vastus tuleb ikkagi midagi väga lakoonilist, sest et ega kellelgi ei ole ju ka selles mõttes aru saada, et aega sul süveneda ja analüüsida, miks sina just ei saanud, on ju, et keeruline, aga kaua sul võttis aega see töö otsimine?
ütleme niimoodi, et kuna ma lasin ennast koondada ja mul oli ennem ka ilus, tore meelerahufond kogutud, siis ma võtsin väga rahulikult. Et ma jäin septembrist koju ja julgelt poole oktoobrini ma chillisin niisama. Jah, kuna ma võtsin ennast töötule arvele, siis ma ju midagi pidin ikkagi tegema, et seda tööotsija päevikut täita ja nii edasi. Et ma suure osa magasin ja siis mõtlesin, mida ma siis teha tahan ja panin neid tingimusi endale, et missugune see ettevõte võiks olla. Ja siis oktoobri lõpust, siis ma panin gaasi põhja, et siis ma hakkasin vaatama, et okei, et seda raha ikkagi taevast ei kuku, et ju ma ikkagi pean midagi tegema, et mul raha päris otsa ei saaks. Ja see oli novembri lõpus, siis mulle tundub, et ma loodan, et ma tohin niimoodi rääkida, aga et ma sisuliselt möllisin ennast sinna Järvakanti tööle, sest et ma vaatasin ka, et minu juurest Järvakanti on 1 tund 40 sõitu. Ma mõtlesin, et noh, eks ta veits pikk ole, aga ma vähemalt katsetan, vaatame, eks ju, sest see ettevõte tundub huvitav ja nii. Ja siis see oli Fontese kaudu, see Fontes tegi minuga esimese intervjuu ja tegelikult nad saatsid mulle äraütleva vastuse, et nad ütlesid, et noh, et üldiselt aastaga ikkagi nii kaugelt käivad inimesed väsivad ära, et nad otsivad kedagi lähemalt. Ma mõtlesin, noh, palju õnne neile, eks te otsige, on ju. Ja siis natuke bluffisin, et aga noh, ma juba olin vaatamas, kas Raplas korterit leidub. Ja selle peale tuli sealt ettevõttest, helistas mulle see, kes on siis personalijuht ja küsis, et kuule, meie vaatasime, et sa ikkagi siin otsid endale kohta ja otsid ka elukohta, ja kutsusid mind vestlusele. Ja no siis oli sealt 2 päevaga otsustatud ja niimoodi ma siis sinna tööle sain. Rääkisime kõik tingimused läbi ja nad pakkusid mulle ka üürikorterit seal, ehk siis nädala sees ma saan seal elada või noh, käia nii, kuidas mulle siis sobib, et hullu äge tegelikult, et jällegi ole julge ja ole avatud, eks ju. Mõtle kastist välja, et noh, mis variandid on ju, et tegelikult ma ei oleks ju seda kohta vaadanud, kui ma ei oleks välja mõelnud või noh, kui ma ei oleks valmis olnud nii kaugele käima ja nii edasi, et noh, tuleb rääkida. Just ja paindlikkus on ju ka, jah. Ja, just. Ja seal, kus ikkagi tahetakse, seal leitakse viis ka, on ju, et kuidas saab, et väga lihtne on öelda, ah ei saa, on ju. Ja, absoluutselt. Ja. Mulle väga meeldis, et sa rääkisid, on ju, meelerahufondist, kui oluline see oli, et noh, see on oluline, on ju, et Ja, aga samamoodi on see ka, et mis nagu minu meelest see teine aspekt on, et noh, see saab ikkagi lõpuks otsa, et see on nagu mõeldud see mingi perioodi üleelamiseks, on ju, et aga alati tore, kui on olemas, on ju. Aga mulle meeldis teine asi veel, mida ka hästi tihti minu arust ära unustatakse, et see ettevõte peab sulle ka sobima. Et ei ole niimoodi, et mina pean teile hullult sobima ja siis ma üldse ei mõtlegi, mis see ettevõte nagu on, on ju, et päris ilusti käib läbi, kuidas sa mõtlesid välja, mis siis sinu tingimused on, on ju, ja. et see peab olema ikka vastastikune match, mitte nii, et oh, nii tore, et mind tööle võtate, aga noh, savi, missugused teie olete, on ju, et. Ja ei, mul oli isegi täna veel selle personalijuhiga juttu ja siis ma ütlesin talle, noh, et aga ärme unusta, et me mõlemad oleme katseajal ja siis ta natukene ehmatas ära, ta on tunduvalt noorem kui mina. Ja siis, et mis mõttes, ma ütlesin, noh, et mina olen katseajal, aga samamoodi olete ju teie ka katseajal, eks ju, et noh, mulle võib-olla praegu väga meeldib ja kõik on väga ilus, aga võib-olla, et 2 kuu pärast on kõik nagu väga jama, eks ju, et noh, mis siis, eks ju, et see on kahepoolne. See pani teda mõtlema, mul on hea meel selle üle, et see pani teda mõtlema, et noh, et ainult mina ei pea pingutama, et tegelikult on see vastastikune. Ja see on nii hea mõte, et mina ise nagu palgatöötajana ka ei osanud päris niimoodi mõelda, et muidugi ma vaatasin, oh, see võiks mulle sobida, töökoht ja kõik seda, on ju, aga et noh, tõesti mõlemad tuleb testida, et teine pool peab ka pingutama. muidugi ma ei ole ise, ma ei tea, varsti juba vist 10 aastat tuleb, et tööd otsinud, et sellepärast ma tahtsin ka kuulda, kuidas läheb. Aga
aga ma tahtsin seda küsida, aga kas sul kaugtöö varianti on ka või sa pead kindlasti iga päev kohal olema? Algul öeldi, et ei ole mitte mingit kaugtööd. Fakt on see, et ma olen homme-ülehomme kodukontoris ja ma olin ka eelmine nädal 2 päeva kodukontoris, ehk siis kõike saab tegelikult. Loomulikult see on jälle vastastikune testimine, ma ei saa mitte mingit viga teha või noh, kedagi üle lasta, et ma pean siis tööd ka tegema, aga kõik on võimalik ja nii et kaugtöö on ka täiesti teema. ja see nagu selles mõttes ka tuletab meelde seda, et vaata, kuidas noh, koroonaga korraga kõik oli võimalik, on ju, enne ei saanud mitte midagi teha, on ju, siis oli kõik võimalik ja noh, nüüd natuke läheb nagu tagasi, aga kõike jah, väga hea mõte, et kõik on läbirääkimise küsimus ja samas noh, eks see selgubki asja käigus, on ju, et sina ju ka ja, testid, kas see toimib, et minul näiteks oli, ma olen seda aeg-ajalt rääkinud juba tegelikult, ma ei tea, seesama aasta 2004 või mida sa mainisid, ma arvan, et siis ma läksin justiitsi tööle ja seal oli juba siis võimalik tegelikult teha kodus tööd, kuigi siis ei olnud selliseid võimalusi, vaata, mis praegu, et noh, arvutid jah, olid olemas ja noh, sellised asjad, on ju, aga noh, mingit Zoomi või midagi sellist ei olnud, et eks sa siis pididki nagu ise mõtlema, mida ma sel päeval kodus teen ja ega mulle tegelikult väga ei meeldinud, et noh, miks ja noh, oled harjunud suhtlema ja nii, aga et selline võimalus oli juba siis olemas, et kuidas siis nüüd 20 aastat hiljem keegi ütleb, et kuule, täitsa võimatu, et sa pead ja, kindlasti siin ja istuma, et sa ei tee muidu tööd või? ma sekundeerin siia täiesti, et minu väga suur, minu elust on olnud katusekivi tehases. Et see on see, kus ma 2007 alustasin ja 2018 lõpetasin. Ja kuna seal ma ka teenindasin Balti ja Põhjamaid, eks ju, et see oli ka noh, remote work suures osas, et mind on selle kodukontoriga väga ära hellitatud. Et kui siis jah, ongi, et kui koroona aeg tuli ja siis hakati rääkima, et me lubame kodukontorit, siis minu jaoks oli see täiesti elementaarne, et ma mõtlesin, kuidas keegi üldse tänapäeval räägib nii, et me lubame kodukontorit. Noh, nagu, aga siis hakkas mulle kohale jõudma, et tegelikult see ei ole väga tavaline ja tuleb välja, et see ikka veel ei ole väga tavaline, et sellega nii-öelda kekutatakse, et me saame kodukontorit lubada. Ja, Ja ma olen tähele pannud, et töökuulutustes on ka, et noh, kaugtöö võimalus, aga sa kunagi ei tea, mida see tähendab, et kas see tähendab, ja, et üks kord kuus võid kodus olla või mis see tähendab, on ju, et see võib nagu noh, väga-väga erinevaid asju tähendada ja hästi tihti tähendab ikkagi, et nad tahavad sind näha, on ju, et ja samas see sõltub ju väga tööst, et noh, kas see on võimalik ja mul tuli sellega seoses see meelde, et nagu miks ma mainisin ka seda taandarengut, et vaata, ma õpin ülikoolis, siis tegelikult on tänapäeval ju võimalik õppida nii, et ma ei käi kunagi kohal. tegelikult oleks võimalik nii õppida. Sest nagunii enamus aegu me peame noh, mingit loengut kuulama, neid saab salvestada, neid saab otseülekandeid teha, kõik võimalused on neil olemas nüüd noh, ilmselt tänu koroonale ka on ju. nagunii enamus asju me peame mingeid materjale lugema, ise õppimist on tegelikult mega palju. ja siis, et aga ja siis nüüd oligi mingi hull teema, et eelmisel kevadel oli üks aine, mis oli ainult online'is, nüüd peab umbes koha peale minna, nüüd me ei saa tee salvestusi, peate koha peale loengutesse tulema nagu loengusse istuma, kus me käisime, ma ei tea, 20+ aastat tagasi istumas, onju. et milleks? ja noh, et kõik ei ela ju Tartus, onju, noh, seal hakati rääkima, kuidas Tallinnast on kaugelt käia, no Hiiumaalt on natuke veel kaugem, onju. et muidugi ma teadsin, et võib-olla vahest peab käima, aga see peab olema vajalik ja mõistlik ja siis nad hakkasid ütlema, et aga no osad inimesed tahtsid nagu, et koha peal ikka saab suhelda ja näha ja aga see on ju alati võimalik, ega siis nad ei, noh, et see võimaluse saab jah pakkuda, aga sa ei saa teha seda kohustuslikuks. et miks me lähme nagu tagasi ja isegi ei mõtle, miks see nagu vajalik on ja mis see mulle juurde annab, on ju. ja teatud juhtudel jah, on nagu kasulik, on ju, või et noh, tänapäeval saab ju koosolekul osaleda online'is, on ju, et aga noh, vahest sa tahad seda vahetussuhtlust, et see võimalus võiks olla, aga mitte nii, et sa pead, et selles suhtes väga veider, et ja, aga noh, tasapisi, et ja, eks väga, ja, kõik muutused tulevad ju ka nagu tasapisi. aga mul tuli meelde, et meil on üks väga huvitav teema, mida kindlasti tahaks rääkida, seda vanuselist diskrimineerimist, et sa ilmaasjata ei maininud oma vanust, et vist öeldakse, et 45 juba hakkab pihta, et sa oled liiga vana, ega sa enam midagi aru ei saa ja ei arene ilmselgelt ju. et päevapealt juhtub see muidu. et noh, tead omast käest juba mitu aastat möödas on ju, kui raske see on. et kuidas sa seda tundsid ja kuidas see välja näeb, ma nagu ei kujuta ette, vaata, et mis mõttes nagu see on tähtis ja praegu on siin, et. see nüüd on
väga minu subjektiivne arvamus, eks ju, loomulikult, jaa. et minu tunnetus, et seda ei saa puhta tõena võtta. Et kui ma kandideerima hakkasin, siis mul olid kõik andmed CV-s olemas. Ja kui ma siis oma vanuse ja aadressi ära kaotasin sealt, siis hakkas juhtuma, et siis hakati nagu huvi tundma. Mis ma veel pean ütlema, et huvi hakkasid tundma eelkõige värbajad, mitte otse need ettevõtted, vaid ongi vahendusfirmad või need värbajad. Et sealt kaudu siis hakkasid asjad hargnema, sest et nemad kuidagi said teha nii-öelda siis seda agenditööd või seda müügitööd minu eest, et kuigi talle oli ette antud, et üks konkreetselt ütles, et mul on ette antud, et see inimene ei tohi olla vanem kui 42, on ju. Ma olen 48. ja siis ta ütles, et noh, et aga ma näen sinus kogu seda, noh, seda kogemuste pagasid, sinu oskuseid ja me olime paar korda juba suhelnud, eks ju, et ta ikkagi võtab julguse kokku ja esitab mind kandidaadina. Ma jõudsin väga kaugele ja tead, mis nad tegid? Nad ikkagi võtsid minust noorema inimese tööle, kes on lapsega. Mul ei ole mitte midagi nende inimeste vastu, kellel on lapsed ja nii edasi. Ja kui ma kirjutasin Järvakandis lepingule alla, siis järgmisel päeval mulle helistati sealt firmast, kus nad alguses mind siis mulle ära ütlesid, et küsisid, et kas ma oleksin veel vaba, seepärast, et see inimene ei saanud neile tööle minna, sest et erinevatel põhjustel, et tal on väike laps. No ei ole võimalik, et noh, et elu mängib nagu sellised kaardid kätte, et see on nii ebaaus kõikide suhtes, et ma ei teagi, mis selleks nagu tegema peab, on ju, et me kõik ilmselt peame nagu väga läbimõeldult kandideerima, on ju, või siis selle ettevõtlusega tegelema või siis need värbajad peavad ka väga läbimõeldult siis leidma neid kandidaate, ettevõtte juhid peavad aduma, noh, keda nad siis päriselt tahavad, on ju. Aga sinna on veel nii pikk maa minu meelest, et aga noh, jah, et seda vanuselist diskrimineerimist on, et kui ma loen töökuulutusest juba, et meie nooruslikku kollektiivi on oodatud, siis ma tean, et et noh, tegelikult mind sinna ei oodata, et ma küll katsetan, jah, aga ma tean, et kui nad saavad teada päriselt, kui vana ma olen, siis noh, mõni on imestunud, et sa oled peaaegu 50 ja sul ei olegi keemilisi lokke. Tegelikult ka, mul ei olegi keemilisi lokke. Et selles mõttes põnev. Uskumatu, see on nii kurb ja see on ka nagu selles mõttes halenaljakas, et noh, ongi vaata, et kuidas me ette kujutame, mina räägin näiteks, kui ma käin noortele eratarkust jagama, siis mulle meeldib sinna panna, et nii, paneme ühe vanapaari pildi ja küsin, et noh, et kui palju te siis siin pensionile mõtlete, et noh, et on ju nii lähedal teil ja noh, et kas te kujutate ennast ette sellisena. Sest et noh, uuringud näitavad, tegelikult me nii kaugele ennast ette ei näe ja nendele tundub ju pension mingi noh, mis minu teema ei ole, on ju. Ja noh, siis ma saan rääkida, miks see on tegelikult, aga minu arust kõige naljakam on see, et seal istuvad seal, mul on mingi pingi peal istuvad, no tegelikult nad on mingi 80, 90, ongi inimesed, kes noh, võivadki juba puhata, on ju, kuigi nad on järjest elujõulisemad ja tegutsevad ja pensionärid töötavad väga kaua ju ka Eestis juba, on ju. Aga see ettekujutus, mulle tundub, et endiselt meie jaoks on, et noh, need pensionärid, noh, see on see mingi mutikene rätikuga, no vanamees on juba ammu surnud, on ju, noh, kuigi see pildi peal oli, on ju, et nagu see ettekujutus, aga pensionile saab mingi 65 praeguse seisuga, on ju, et see on veel täiesti elujõus inimene ja ka see, et noh, ma ei räägi üldse 40, 50, issand jumal, täiesti õppimisvõimelised ja mina tahaks näiteks 90-selt ka, kui nagu tervis lubab minna ülikooli veel uut eriala õppima, on ju. Aga noh, et millest me räägime, et ma mäletan küll, et kui mina läksin esimesse töökohta 2002 juristina, siis oli küll see, et vaata selline aeg, kus oli hästi palju muutusi ja sõltus väga inimesest, kuidas ta selle muutusega kaasa tuleb. Et aga mitte vanusest, vaid inimesest. Ja oli küll seal niisuguseid inimesi ka, kes noh, üks inimene näiteks arvutis, mitte muud ei teadnud, ta teadis täpselt, kuidas oma asjad peab ära tegema. Ja ta sai ka ju töö tehtud, on ju. Et noh, ta ei saanud mitte ühtegi muud asja tehtud ja eks tal ikka vahest oli abi vaja, on ju.
aga samamoodi ta sai tööga hakkama, onju. ja noh, me ei räägi ju sellest, et kuule, sina, Tiina, küll ei oska mingit uut asja siin õppida, onju. sa võib-olla ei oska arvutit ka avada ilmselgelt, onju, nii vana. et noh, see on ju kõik nagu nii ammu, pluss noh, siis ta oli ka juba tegelikult pensionieas ja see oli selline üleminekuaeg, kus võib-olla oligi nagu, et nii suured muutused, sa pead arvutit õppima hakkama, onju. Et nagu selles mõttes nii naljakas kuulata, nagu me oleme ikka veel seal kinni kuskil, et mis need ja, ettekujutused nagu asjast on, onju, et ja, ja, ja noh, ja teistpidi jälle ma arvan, et ma olen õpivõimeline, eks ju, kui ma mainisin mõnel vestlusel, et ma olen selline ai entusiast, eks ju, et ma hullult katsetan, näpin, proovin ja nii edasi, siis mind vaadati ka kui tulnukat, eks ju. Et noh, et tegelikult on inimestel nagu üsna kindel ettekujutus, milline üks üle 45-ne naisterahvas võiks olla, peaks olema, millega ta võiks ja saaks tegeleda. Et selles mõttes oli selliseid hästi toredaid, positiivseid üllatusi, eks ju. Tõesti, on ju. Aga oli ka selliseid, et noh, kes võtsid mind kohe, kui et ma olen neist targem. Noh, võib-olla mõne koha pealt olengi, eks ju. Aga noh, et ma tunnetasin kohe, et ma olen ohtlik. Et noh, ta just, ei tahagi minuga rohkem tegemist teha, seepärast et ma tean temast mingit asja paremini. Et kõiki selliseid asju tuleb ette. Aga noh, minu nõuanne on, ärge võtke isiklikult. See ei puuduta teid tegelikult, see on nende probleem. Et jah. jah, aga noh, tundub, et CV-sse vanust ei tasu panna ja Ei. sellised asjad. Et selles mõttes küll jah, just sa lähed kohale, ole viisakas, ole puhas, kõik sellised, see on sõbralik ka oled. hästi, see on hästi hämmastav, et tegelikult selliseid asju tuleb ka rääkida, et see talendikonsultant, kellega mina asja ajasin, tema ütles ka, et see on noh, et just meesterahvastele tuleb selliseid asju rääkida. Et noh, et pane nüüd ikkagi puhas särk selga ja vaata, et su kampsun ei hargne kuskilt. Aga näed, sellised me inimesed oleme. ja kusjuures mul tuleb meelde, et Irenaga vestlusest vaata tuli see välja, et umbes, et ta peab nagu ütlema inimestele, kirjuta motivatsioonikiri, miks sa tahad sinna tööle saada, et noh, Ja, tegelikult ja, ainult CV-st ei piisa. ja mind tegelikult väga üllatas, et noh, jällegi ma pole ammu kandideerinud, aga vabandust, aga 20 aastat tagasi igale töökohta ma saatsin ju motivatsioonikirja, miks just sellele töökohale mina olen parim valik. ja noh, tegelikult ka miks ma tahan sinna minna, et selles natukene võib-olla ka, et miks mulle ta meeldiks, sobiks hästi. ja siis, kas on võimalik, et ma ei saada praegusel ajal, aga no pidi olema, et see on ikkagi asi, mida tuleb öelda, et tuleks lisada. kuna ma istun oma praeguses töökohas personaliosakonnaga, kus on 2 inimest, eks ju, põhimõtteliselt istume ühes nurgas ja siis sealt tuleb aeg-ajalt kommentaare, kuna meil on tootmisettevõte, siis otsitakse siin, seal on 4 vahetust ja paraku on seal selles kohas kaadrivoolavus on, sest töö on raske, et see, kus need pudelid tulevad, seal on päris elav tuli, seal on kuum, kogu aeg on kuum ja meeletu lärm, et noh, täiesti arusaadav, inimesed ei pea vastu. Ja siis kõige markantsem juhus oli, kus üks kandidaat oli kirjutanud, et ta jäi auto alla. Aga ta sai. Kirjutada sai. See oli tema CV-s, et ta jäi auto alla. Ja siis ma kommenteerisin, et issand, ma ei olegi selle peale tulnud, et kõiki oma vigastusi või oma juhtumisi nagu CV-sse kirja pannud. Ja siis personalispetsialist ütles, et Tiina, sa ei teagi, mis võimalused sinust nüüd mööda on kõik läinud, et sellist asja ei ole jaganud, et noh, ärge ka siis nagu overshare'ige, et ei ole vaja liiga palju ka jagada. Aga jah, siuke viisakas ja normaalne. Aga tead, ma mõtlesin selle peale, sa mainisin seda, kuidas sinu asemel võeti väikese lapsega inimene, mis on nagu teistpidi üllatav, sest et see on Ja, see teine koht, kus diskrimineeritakse, ja, et vaata, sa ütlesid, sul on täiskasvanud lapsed, siis noh, kohe, okei, siis vähemalt selle alusel ei saa sind töölt nagu kõrvale jätta, onju, ja. et kui nad haigeks jäävad, ei juhtu midagi, onju. et noh, nii kurb tegelikult, et sul ei või olla väikseid lapsi, sa ei või olla üle 40, onju. et elimineerime siis nagu nii palju inimesi ära, et See on hea, see on hästi kurb, see on hästi kurb, nagu ma ütlesin, et see on niivõrd ebaaus kõikide osapoolte just. suhtes.
hästi ebaaus, et noh, ja siis ma mõtlengi, et noh, me peamegi ikkagi, ma kordan seda, väga teadlikult vaatama, kuhu, siis me peame väga teadlikult ka ennast müüma ja kõike seda, et ma ei saa öelda, et me saame seda elu lõpuni vältida, aga me peame kasvatama neid. Loodetavasti minu lapsed ei tee selliseid rumalusi, aga kes teab, eks ju. Me peame ikkagi kasvatama. jaa, aga see on ka üks põhjus, miks sellest rääkida, sest et kui vaikselt omaette lased ennast diskrimineerida, siis keegi ei räägi sellest, keegi ei teagi sellist probleemi, et ma väga loodan, et noh, see värbe, kellele oli öeldud 42 ainult tohib olla, noh, et ta sai sellise kogemuse, et noh, et see on nii meelevaldne niisugust piiri tõmmata, miks see 42, miks see või 52 või 62 olla, on ju, Jah, sõltub jah. ka inimesest, on ju, miks see vanus siin nii tähtis on, Just nimelt, et vanus tegelikult ei olegi ju oluline. Tegelikult sa jah, otsid inimest, sa jah. otsid neid oskuseid, seda töösse suhtumist ja kõike, sa ei otsi vanust. Võib-olla tõesti, et noh, ma ei tea, füüsilises töös ja kus mingid piirid ju tulevad ette või kuskilt mingid kuigi piirid see alla. sõltub ju ka nii paljust muust kui ainult füüsiliselt, noh, Ja, vanusest, et mõni on noh, ma ei tea, mõni 40-aastane on tugevam kui 20-aastane ja nii edasi, on ju, et tegelikult just. noh, vanus on lihtsalt ju number, et ja mis on minu meelest kurb siin, on see, kui palju seda kogemust jääb seetõttu nagu neil saamata, et mina tunnen küll, et elu läheb iga nagu kümnend järjest paremaks ja sa oled ise nagu targem just selle kogemuse poolest ja sa neid seoseid lööd ja noh, sa rääkisid ka, on ju nii kirev elukogemus, on ju, et see ju rikastab, et tegelikult ma ei tea, ma kunagi õppisin organisatsiooni käitumist ka, siis seal oli küll alati just toodi välja, et tegelikult noh, lisaks sellele, et vaata rahvusvahelisus on sellepärast ka hea, erineva kultuuritaustaga erinevad inimesed, et see kõik rikastab, aga samamoodi ka erinevas vanuses, erinevas noh, soost, erineva kogemusega, et see tegelikult rikastab, me kõik õpime üksteiselt, on ju, ja see organisatsioonina tegelikult on see kasuks. Ja siis me nagu kardame seda või et ma ei tea, varsti on niimoodi, et noh, täpselt ühe puuga peavad siis kõik töötajad olema või, et kõik ühesugused. Nojah, eks rahvas vanuses 35–45 on ju, et ainult see sobib meile, jah. no järgmiseks on ju juuksevärv ja noh, robotid võtame tööle üldse, mitte inimesed, on ju, et milleks. et Jah, jah. et jah, uskumatu, et ma ikkagi vahest mõtlen, et noh, et aasta on 2025 meil juba, on ju, et muidugi ma mäletan, kui ma 2002 vaata siia tööle läksin, siis ma mõtlesin ka, et meil on 2002, mitte nagu 92 või 82. et ilmselt siis mingi nagu selline, ma ei tea, inglise keeles on lag, vaata, et selline aja värk on, et läheb natuke aega, aga loodame tõesti, et tasapisi läheb paremaks, et ja kas see personalijuht, kes, tema oli vist just noorem, on ju, et kellega sa seal koos istud, tema nüüd vähemalt teab, et võib ka 48-aastase inimese tööle võtta. Oh, vabalt ja vabalt. Ja, et ta ei ole, kuna kelle asemele tema läks, siis see, kes sealt eest ära läks, oli 50-ne. Et ma arvan, et ta sai juba sealt koolitust, eks ju, et ei vaata ainult 20-seid või 30-seid, et kõik on lubatud ja kõike võib. Ja. Kusjuures see oli ka mu mõte, et noh, et ju me siis peame kõik nagu värbajateks saama 40-ndates või kuidagi niimoodi, on ju, või ettevõtte juhtideks või nendeks, on ju, et kui inimene ise on juba vanem, siis ta saab ka aru sellest, et okei, et tegelikult nagu selle järgi töötajaid ei valita, et mis vanus on. Ja, Väga huvitav. aga siis ongi meie missioon peab olema ka see, et kuidas siis seda nendele noortele selgeks teha. No Et noortel on omad probleemid, sest et kui lähed otse ülikoolist kandideerima, siis ma mäletan, et esimese töökoha saamine oli kõige raskem, sest et igaüks ütles, et me tahame kogemusega. aga ja, kust ma selle võtan, keegi mind tööle ei võta. ja kohe, kui sa said see jala ukse vahele, peale seda mitte mingit probleemi ei ole, on ju, et sul on juba kogemus ja nii tore, on ju. aga et mina tegelikult saingi lõpuks tänu sellele, et ma olin seal kõigega nõus, noh, oli väike palk ja siis ma olin nõus kohe koolitama hakkama mingil teemal, mida ma ise tegelikult ei teadnud, on ju. ja noh, tegelikult on ju tähtis, et sa oled õppimisvõimeline, see suhtumine kõigesse sellesse, on ju. et tegelikult see sellest piisabki ja noh, saidki väga hea töötaja tegelikult, on ju. aga mõtle, kui seal on, et ah, nii liiga noor, kogemust ei ole, seda me ei võta, on ju. et noh, vähemalt ma ei tea, vestlusele kutsusid ja lõpuks sain tööle ka. aga selles suhtes on jah, sa ütlesid, vaata 35, 45 või võib-olla isegi väiksem see aken, et nagu kõik töötajad on siis ainult selles vanuses, et noh, see ei ole ju tegelikult mõeldav, et ei ole.
rääkida sellest, et okei, praegu on raskemad ajad, aga tegelikkuses on ju meil töötajate puudus, mitte tööpuudus, et ega jah, nii pikalt see kvalifitseeritud valik ei saa olla. töötajate puudus, just, just, Just. just, just. Et noh, peaks võimaldama, võiks võimaldada ka neid nii-öelda ümberõppimisi ja selliseid asju. jah, Just, Melli ütleb nii õigesti, et tööandjad värbavad ise piiravad oma võimalusi selliselt. Ja siis ongi varsti jälle kulutus üleval, et me ei leia kedagi, et nii raske on töötajaid leida, aga ise ilma töötajat, seda kandidaati nägemata praagime välja, on ju, et aga tead, me pidime investeerimisest ka natuke rääkima, räägi siis oma investeerimisest, et sul meelerahufond oli ilusti olemas, see oli tore, on ju. ja no minu investeerimine on selline, ma ei saa öelda, et ma olen nagu hullult järjepidev sellega olnud, aga sinult õpitud, et need vaikselt tiksuvad kuskil, et mul on, ma olen väga tänulik, et ma olen kunagi selle ukse avanud, et sinna investeerimismaailma sisse vaadata ja mingid asjad on siis siin kohas siis okeilt, et keegi ei hoolitse sinu raha eest paremini kui sina ise. Ja võiks endale ikkagi sättida sellise, et sul on olemas mingisugune tagavara, et sa ei pea kogu oma sissetulekut laiaks lööma järgmise korrani, et sul võiks olla mingi tagavara, et noh, ma nüüd lähen järgmine nädal hambaarsti juurde, on ju, et ma ei kujuta umbes ka ette, kui palju see võib maksma minna, aga ma lähen rahuliku südamega, sest ma tean, et mul on see olemas. Või siis ongi, kui ei ole meelerahufond, siis on see bossi pikalt saatmise fond, et nii nagu ma sealt eelmisest kohast ära tulin, et ma tulin sealt rahuliku südamega ära, seepärast et mul oli see tagala olemas. Et ma võisin lubada endale seda, et ma 6 aega magasin lihtsalt kodus, et kogu seda läbipõlemist välja magada ja siis nagu uuesti alustada, et selline kindlus peab olema. Jah, ja see tegelikult see 6 aega magamist on ju nii vajalik, et ongi puhkad välja, siis oled valmis minema uude kohta tegelikkuses on ju, mitte nii, et kohe kui ühest kohast ära lähed, pead järgmisse minema on ju, sest et noh, rahaliselt ei luba, ei saa muidu või et ei saa haiguslehte võtta, sest et see on 70% palgast on ju, et noh, kõik sellised asjad tegelikult, mida see puhver sulle aitab, on ju. Et see võtab see võtab ühe selle muretsemise su peast ära, et see teeb ruumi sellele, et sa saad tegeleda mingite palju põnevamate Muude asjadega, asjadega just. või siis millegi sellega, mis sulle siis sisse toob, eks ole, et sa ei pea nagu muretsema selle pärast, et see on hästi oluline. Et noh, Marin on mind väga palju aidanud. Ma olen nagu väga-väga tänulik. See sinu rahatarkuste nurgakivi, see on nagu üliäge kursus, sellepärast et jah, ma sain aru küll, eks ole, et rahatarkus ei ole ainult rahatarkus, eks ju, aga sa oskad selle nagu nii hästi sõnastada, et noh, et see on kõik see on su perekond, see on su karjäär, see on sinu hobid, noh, kõik asjad sinna, et võiksid ikkagi olla maailmast huvitatud ja siis vastavalt sellele siis ka sa saad tagasi, et super. Ja kusjuures minul see seos tekkis, võib-olla me ei taha nagu mõelda, et kõik on rahaga seotud, et see tundub nagu paneb raha liiga tähtsaks, on ju. Aga rahad on lihtsalt vahend, et elada sellist elu, nagu sa tahad, on ju. Ja mul tekkis tegelikult see seos õigusega. Et õigus on ju ka kõikjal, sest et iga asi, millega me tegeleme, on nagu tegelikult seadustega ju reguleeritud, seotud mingite reeglitega, on ju, isegi kui need reeglid ei ole kuskil kirjas näiteks. Et samamoodi on ju rahaga ja see ei ole, noh, sa ei pea võtma seda nagu negatiivsest küljest, vaid et sa saad seda kasutada nagu enda heaks ära, et see ongi need nurgakivid ja tükid, mis sa nagu kokku paned. Aga tead, mul tuli meelde, mis ma ennem tahtsin öelda. Siin on see, vaata, et sa Inglismaal pidid seal analüüsima neid ettevõtteid ja nende turundust ja asju. Et see tuleb ju täiega kasuks, kui sa aktsiatesse tahad investeerida enda ettevõtete analüüsimisel, on ju, et seda ma ei Ja, teadnudki, sa ju käisid aktsiate meistriklassis ka, et käisin. tegelikult see juba, noh, juba siis sa õppisid nagu, et kuidas vaadata seda palju laiemalt, kui mis on jälle investeerimises üks miinus võib-olla see rahatarkuse maailmas tihti on, et vaatad mingeid numbreid ainult, et tegelikult ei ole, on ju, ongi, sa rääkisid turundusest, kõik üldse, kuidas see ettevõte nagu toimib, sa pead teadma, mitte et mis see P-suhe kuskil on, et see nagu sind, noh, Ja just, et sa võid ju neid numbreid vaadata, aga sa pead saama aru, mis nende numbrite taga toimub, just, on ju. Sa pead aru saama
noh, me jõuame ka inimeste juurde, et mis Mhm. inimesed seal taga on, et kuidas nad teevad otsused, mis meeskond seal taga on, kuidas nad koostööd teevad ja kõike sellist, et noh, et ja siis nemad ju tekitavad need numbrid, Just. mida siis mõned oskavad väga hästi analüüsida, et ja. Ja miks näiteks noh, psühholoogia on oluline, sest et lisaks endale vaata, mis me nagu räägime, miks mul on hirmud, mida ma kardan, on ju, kuidas mind mõjutavad, kuidas ma vigu teen, siis noh, kõik, kes ostavad neid aktsiaid, on tegelikult ju ka inimesed, et okei, mingid robotid teevad ka juba mingeid asju, aga ka need suured fondijuhid on inimesed, mitte ilmeksimatud, on ju. Paanika tekib, me kohe ju näeme, et oh, kohe kuskil mingi uudis, kohe on mingi, müün ruttu kõik asjad maha, on ju, kui lihtsasti nagu see tekib. Et Mhm. sellepärast on nii oluline seda aru saada, et siis, et noh, kohe ei pea tormama kuskile, on ju, et noh, muidugi me ei taha keegi raha kaotada, on ju, aga et see on kõik selle osa, vaata, et selles mulle meeldib ka rääkida, et meelerahu on ka palju laiem teema kui ainult see meelerahufond, vaata, et samamoodi, ma ei tea, hoia CV korras ja noh, nagu sa, tegelikult oli sul ju väga hea kogemus nagu mitmes kohas käia vestlustel, et ma olen küll mõelnud, ma ei ole, ma ei tea, 10 aastat käinud, et noh, täitsa roostes, ma ei teagi, mismoodi rääkida enam, on ju, et noh, samas kui öeldakse, et käia aeg-ajalt, siis mulle tundub, et kui ma tegelikult ei taha minna, siis nad saavad ju aru selles, et ma ei taha tegelikult minna, kuidas ma teesklen seal, ma õudselt tahan teada tulla, Põhimõtteliselt mis. küll jah. Ma olen ka sellele mõelnud, et noh, et vaatad, et jumala huvitav koht, eks ju, et võiks ju kandideerida, aga siis kui ma mõtlen, et noh, praegu mitte, on ju, et miks ma narrin, miks ma kulutan enda aega, Aega. teiste aega, eks ju, pluss et noh, energiat, jah. jah, et mul on hea meel, et selline koht on olemas, on ju, aga see ei ole praegu see, et nii on, et vahel peab oskama ka lahti lasta lihtsalt, on ju. Et Jah, ja see võib ka olla, vaata, FOMO. ei pea. Jah, see on see FOMO ja, aga noh, CV ja motivatsioonikiri võiks sellegipoolest korras olla, eks ju, et sa võid ju näpuharjutusi teha. Et kui sa näed mingit toredat positsiooni on ju, kuhu kandideerida, jumala eest, tee see CV, tee see motivatsioonikiri, lase oma sõbral või kellelgi nagu üle vaadata, et kuule, vaata, siin on selline töökoht ja siin on minu CV, et mis sa arvad, on ju, et kas võiks minna. Et võib ju toimida Ja täiesti. võib-olla siis sa avastad, et tahakski, on ju. Tegelikult on Jah, ju see ka võimalik, jah. mul ei olnud üldse mõtteski, aga näed, võib-olla just sobiks mulle, et olla selles mõttes ka avatud, et jah, väga põnev. Kuulge, võite ka küsida, keegi pole midagi küsinud. Et Me siin jäpime kogu aeg, ei jõuagi. aga nii põnev ja tegelikult said need teemad kaetud, mis me nagu tahtsime rääkida. Ma usun küll, et nii olulised asjad tegelikult ja kuidas kõik on nii omavahel seotud, et ja miks me seekord nagu ka hästi palju oleme rääkinudki sellest, on ju. Noh, Irene käis palgateatekust rääkima, miks ma tahtsin sinuga sellest töö otsimisest. Et praegu lihtsalt on see tuluteema tegelikult ju nii oluline, kuna kulud on nii suureks tõusnud, et elukallidus on ju, et sa ei saa lõputult kokku hoida, et mida tihti arvatakse, oh, kus ma nüüd veel kokku hoian, no sa ei saa lõputult, elama peab ka, on ju. Et siis sa peadki hakkama sinna tulude poole vaatama, on ju, et noh, nagu me alguses ka rääkisid, on ju, et tahtsid rohkem palka ka saada, sest et noh, Mhm. see on oluline, on ju, et loomulikult on suur vahe, mis su sissetulek on, et kui palju sa kulusid saad lubada. muidugi, kui sa ei ole rahatark, siis need kulud ka tõusevad, nagu minul kunagi oli kogu aeg, on ju. väga lihtne on neil tõusta, aga et seepärast sa peadki nagu mõlemat teadma, aga lihtsalt ei saa, noh, seepärast sa jõuadki mingi hetk ikkagi selle tuluteemani ka, arvan Ja, mina, et ja, lihtsalt erineval hetkel, aga jõuad selleni kindlasti. ja. See, mis ma tahan veel lisada, et isegi kui aktiivselt tööd ei otsi, aga kui sul on CV korras, siis ma natukene vaidlesin oma talendikonsultandiga sellel teemal, et kas siis panna oma soovitud palk sinna CV-sse või mitte. Ja see ongi nii kahe otsaga asi. Aga mu kogemus ütleb nüüd, et kui sul on see avalikult välja toodud, kui sa kirjutad sinna oma selle lühitutvustuseks, olen see ja see, teen neid ja neid asju, on ju, minu oodatav tasu selle eest on mingi selline number, siis tegelikult see näitab sinu enesekindlust ja tööandjad võtavad palju meelsamini sellise inimesega kontakti. Mul on seal küll kirjutatud ka seda, et see on läbiräägitav, eks ju, et see ei ole nagu Mm. kivisse raiutud number ja läheb palju paremini minu meelest. Vähemalt minu kogemus on selline, et
ei pea häbenema, isegi kui sul on seal väga suur number. Mulle tundus, seda, et mul on suur number, aga siiski sain jutule. see on väga hea teada ja see mõnes mõttes see hoiab ka jällegi nagu vaata aega kokku, et kui see on nii suured, ma arvan, et iga inimene saab aru, et see number seal noh, on ikka mingis suunas läbiräägitav, on ju, natuke siia-sinna, aga noh, et kui sul on seal mingi megasuured käärid, et siis sul ei olegi mõtet, vaata, on ju, Jah, aega just. jällegi kulutada, on ju, see on ka jumala normaalne. sama on minu meelest see, miks peaksid olema palgad avalikud, kui ma kandideerin. Kust mina tean, võib-olla teil on ette nähtud seal väga väike palk, on ju, mul ei hakka selle CV-dki saatma, on ju. Et miks mitte, miks see nagu siis saladus on, et mingi kasvõi palgavahemik siis või noh, ma paneks muidugi konkreetse numbri, et ma usun, et me oleme sinnapoole tegelikult liikumas, et see pannakse, aga see on minu arust Ja, nii suur asi ja nii sümpaatne on ka näha sellist no, sellist töökuulutust, kus sa ütledki ära, mis see palk on, siis ma tean, on ju, et ja, mis riigisaladus see siis nüüd on. just. Ja seepärast ka, et tegelikult minul on juhtunud niimoodi, et ma kandideerisin, ma küsisin enda arvates väga suurt palka, olin väga rõõmus ja siis ma nägin, natukene juba töötasin seal ja siis nägin minuga samal ajal tööle tulnud kolleegi palka. Ja noh, see oli nii suur kääris, sest tema teadis, tema tuttav töötas seal, tema teadis palju küsida. Et ma olen sellele nii mitu korda mõelnud, et mina tegelikult selle inimesele, kes palkas, oleks mulle tõstnud seda palka natukenegi lähemale. Et see ei Ja, ole sinu isiklik rahakott tegelikult, mida sa seal vaatad, et kindlasti seal oli nagu võimalus, on ju, et kuidas sa võtad kaks inimest tööle ja meil oli tegelikult hästi sarnane nagu töökogemus või no see ei olnud nagu mingit sellist asja, et tema on palju parem minust sellepärast, vaid lihtsalt sellepärast, et ta teadis palju küsida. Et ja seda tasa teha on ju mega raske, et ega ei jõudnudki ma talle järgi, ma läksin juba teise kohta tööle vahepeal, et see ei ole just. ka okei, et sa pead töökohta vahetama, et tõuseks, on ju, kuigi mul seal ka tõusis, aga noh, sa tegelikult sa ei tee seda tasa. Pluss sul on see ebaaususe tunne, vaata nagu sa ütlesid ka, et see on nii ebaaus kõigi suhtes, kui on vanuseline diskrimineerimine, aga samamoodi on ju, või kui laste pärast on ju, mis igast põhjuseid veel leitakse, on ju, aga samamoodi palga osas, et kusjuures ma olen niimoodi ka teinud, et ma mäletan, kui ma Hiiumaal tagasi tulin, mul polnud õrna aimugi nendest palkadest ja ma tegelikult ütlesin, aga et mis teil ette on nähtud, et seda palka Mhm. nagu ka mulle on ju. Ja tegelikult pärast tuli tagasi välja, et oligi kõikidel osakonnajuhatajatel täpselt sama palk. Mis sa küsid siis mu käest? Et noh, ütle, et kõigil on see ette nähtud, et kas sa oled nõus, on ju. Ja siis võib-olla, on ju, läbi rääkida, et kui ma ütlen ei ole või et noh, võib-olla natuke oleks saanud tõsta, on ju, aga endal oleks ka väga nõme olla minna, et teistel on kõigil palju väiksem, on ju. Ja, Aga kuule, just. Kertult tuleb hea küsimus, et kas koolituste info lisada CV-sse? Mis on relevantne selle konkreetse kohaga? Mhm. Jah, kindlasti välja tuua, et sellest konsultatsioonist ma sain nii palju häid nippe nagu sealt või noh, vähemalt mulle tundub, et viska oma CV-st kõik üleliigne välja. Kui sa vaatad töökuulutusele otsa, siis vali sealt enda jaoks, noh, öeldakse ju, et see on see wish list, on ju, mis nad tahavad, see on see soovinimekiri nendest oskustest, mis nad tahavad, et sellel töötajal olemas oleks, eks ju. Et päris ideaalselt on keeruline leida ja kui sa vastadki kõikidele nendele tingimustele, siis sa oled juba üle kvalifitseeritud, eks ju, sul hakkab kohe igav seal. Aga vali sealt mingid konkreetsed märksõnad enda jaoks, tee see motivatsioonikiri nende märksõnade ümber ja too CV-s välja sellele kohale relevantsed koolitused, et noh, mina olen ka käinud hobumassaaži kursusel, eks ju. Mul ei ole mõtet seda toppida igale poole. Või siis, kui ma siin nüüd neid CV-sid laiali saatsin, siis ma kandideerisin ka paarile projektijuhi ametikohale. Ma viskasin välja ostualased need seminarid ja koolitused, mis mul seal olid. Ja paningi, ma võtsin Courserast, võtsin projektijuhtimise koolituse ja ainult selle ma sinna siis paningi. Et ei maksa nagu kogu oma elulugu sinna kirja panna, keegi ei viitsi seda lugeda. Et neid, ja kuna tänapäeval väga palju teeb esmase valiku ikkagi AI, siis on oluline, et sa paned selle töökohaga olulised märksõnad sinna kirja. Ma loodan, et ma vastasin küsimusele.
et ma jah, arvan küll jah, et vastasid ja see on, noh, tundub nii loogiline, aga jah, eks sa, noh, tahaks ju ikka panna kõik asjad, on ju, ja, et ja. jah. Ja Aga siis, kas kui sa sa oled siis, seal vestluse voorus, et siis sa võid juba seal igasuguseid asju välja tuua, et noh, et kui sa suudad ennast huvitavaks teha, on ju, siis sind kutsutakse tagasi ja siis nagu hakkab see arenema kuskile poole. aga hobid, kuule, kunagi oli küll kirjas ja ma olen isegi kuskil näinud, et ah, äkki on sama hobi kellelgi, aga ma ei tea, võib-olla läheb liiga pikaks mul see CV või kas on mõtet hobi, mis No sa hobi seal ongi töös teed? hästi mõttekas on hoida see hästi kompaktne, et nüüd, kuna ma käin tango kursusel, eks ju, siis nüüd tuleb välja, et aga miks sa sellest ei kirjutanud või miks sa sellest ei öelnud, siis sa võidki enda kohta panna, panedki CV-s plokk enda kohta, noh, fun fact about me on ju. Või ma ei tea, kuidas see eesti keeles on, ma vabandan, mul tuleb nii palju inglise keeles. Et noh, et mingi ei kujuta ette. huvitav nüanss enda kohta, eks kirjutada Jah. selle välja. Et kas see võib mõningal juhul tähelepanu tõmmata. Hea, kui sa tead selle ettevõtte kohta või selle inimese kohta, kes sind intervjueerima hakkab, midagi on ju, et siis nagu vajutad nagu nendele õigetele nuppudele seal. jah, see oleks ideaalne, et teada, et mis talle meeldib, on ju. Mina küll, kui ma kõigepealt ma hakkasin vaatama, kui ma leidsin mingi huvitava tööpakkumise, siis ma võtsin ettevõtte nime, panin selle teatmikusse, vaatasin, palju neil töötajaid on, mis nende keskmine palk on, millega nad üldse tegelevad, on ju. Siis ma üritasin LinkedInis leida neid inimesi, kes seal on, vaatasin, lugesin nende kohta seal, kui on mõned juhtudel ei tule midagi välja, aga mõnikord tuleb päris palju välja. Et ma räägin, töö otsimine on täiskohaga töö ikkagi, et väga palju eeltööd teha, et siis kohale jõuda. või see on nii hea point, vaata, kogu aeg öeldakse, et noh, et kui sa kandideerid kuskile, siis sa pead oma vaatama, et sinu sotsiaalmeedia kõik on korras, umbes kui kohe hakatakse vaatama ja noh, muidugi mingi mann1234 ei oleks meiliaadress ja mingid siuksed asjad, onju. Ja, aga nii hea jälle see, et teine pool on samamoodi. ja. Et tegelikult ju tööandja peaks ka mõtlema, et mis infot sinu kohta leitakse, kas on leida, on ju, olema võimalikult atraktiivne, et see on ikkagi kahepoolne, et võib-olla jah, me unustame selle ära, et nemad peavad ka ikkagi pingutama. Ja. Hea point, jah. ma ei ole ka selle peale mõelnud isegi, et uurida ja kuidagi uurida veel rohkem, vaata, mitte ainult ettevõtte kohta, vaid tõesti see, kes sind seal värvama hakkab, et kes tema on, on ju. Ja no vahel on ikkagi, need värbajad on küll LinkedInides, värbajad LinkedInis on aktiivsed tavaliselt, et siis Okei. neil on seal ikkagi mingi pilt ja mingi jutt ja siuksed asjad juures, et see annab tegelikult palju enesekindlust juurde, kui sa oled vestlusvooru juba jõudnud, et sa natukene tead, mis juhtuma võib hakata. jah, et kellega sa vestlema ikkagi lähed, on Ja, ju. Et see ja. kindlasti aitab. Aga kuule, aeg on läinud jälle lennates. Väga põnev oli ja väga tore, minu meelest oli küll kasulik. Täitsa tahaks, ma pean nüüd ka enda CV tegema korda ja Saada saad sul üle mulle. vaadata ja Ja, aga aitäh ka, kes kuulama tulid ja kes salvestust kuulavad, et Meeli ütleb, et ei plaaninud tööd hakata otsima, aga nüüd tundub põnev. ja mul tekkis sama mõte, et täiesti nagu kutsub kandideerima kuskile, et mis uus seal siis hobi, toimub. jah, et mis seal siis toimub. ärikandideerijad. jah, aga vaata, kui teadlikud kandideerijad, lausa lust on värbajatel, siis ka ma arvan meiega vestelda, et nii tore. Ja, Aitäh, et sa olid valmis jagama ja aitäh, järgmiste kes kuulavad. kohtumisteni ja ma ütlen lõpetuseks, et kes ei ole osalenud nurgakivide kursusel, ma mõnda näen siin, et siis olete endiselt oodatud, et homme õhtuni on soodushind, et Ja võtke see, Marin teeb nii ägedat tööd seal, võtke see endale. kuule, mul on üks küsimus veel. No küsi. Tiina kirjutas selle nurgakivide kohta hästi ägeda selle arvustuse ja sul oli seal midagi sellist, et Marin ütleb, kust tolm tuleb ja kuhu raha läheb. et kust selline väljend ja see on Vaata, nii äge. aga see on ju ütelus, et keegi ei tea, kust tuleb tolm ja kuhu läheb raha, eks ju. Aa, Siis okei. sellel kursusel saab vähemalt, kuhu raha läheb, sa saad vähemalt sellest aru, on ju. Ja kuna sa saad aru, kuhu läheb raha, siis sa hakkad ka aru saama, kust tuleb tolm. Et selles mõttes on see nii hea kursus. Et noh, see nagu avab su jaoks ikkagi, kui sa ei ole sellega ennem nii põhjalikult kokku puutunud,
jah, investeerimine investeerimiseks, aga ma räägin seal kõik need, see õiguslik pool ja ma ausalt, ma ei mäleta praegu, ma ei teinud selles mõttes eeltööd, on ju, et ma ei ei vaadanud pidanud, seda ei läbi. pidanud. Aga see oli niivõrd kasulik mu jaoks, mulle hullult meeldis kuulata kõik need videod läbi ja see paneb mõtlema, see noh, sunnib edasi mõtlema, mis edasi või kuidas edasi ja mina igal juhul soovitan, nii et saate teada, kust tuleb tolm ja kuhu läheb raha. Suur aitäh sulle, see on nii hea väljend ja kusjuures ma kogu aeg üritangi nagu rääkida, nii raske on tegelikult rääkida sellest, et rahatarkus on nii palju enamat kui investeerimine, et Ja, investeerimine on üks väike osa sealt, pluss sa võid mõelda, et sa ei tahagi investeerida või noh, sul tegelikult piisab, sul on pensionisambad on ju, see on jah, ka investeerimine juba see on juba üks juureka hetk inimestel, ma olen siis investor on ju, ja sellest piisab, ma ei peagi kuskile kauplema hakkama või ma ei tea, krüptoga midagi tegema on ju. et jah. tegelikult see on ju ka kergendustunne, et sa saad välistada mingid asjad mille peale ma nagu tihti ei mõtle. Aga okei, ei räägi liiga pikalt kursuks, Davai, sest me võime ilusat järgmise tunni pühapäeva rääkida. õhtut teile. Tšau, aga tšau. kuule, aitäh ja head õhtut.